Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускав хулинче. Унта вӑл ҫарпа техника форумне хутшӑнчӗ. Ӗҫ-пуҫ «Патриот» курав центрӗнче иртрӗ. Ӑна Раҫҫейри хӳтӗлев министерстви йӗркеленӗ. Форума пухӑннисем ҫӗршыври малта пыракан промышленноҫ тытӑмӗнчи предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ҫар техникисене кӑларассипе заводсем пӗр-пӗринпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем аталантарассине те сӳтсе яврӗҫ. Форум ӗҫне ют ҫӗршыври ҫӗре яхӑн делегаци хутшӑнчӗ. Чӑваш Енри тӑхӑр предприяти те кунта хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр.